gera bólusetningar inn í stóra salinn í Laugardalshöll í næstu viku þegar sköptum fjölgar mikið. Kórónuveirufaraldurinn hafði engin áhrif á heildarlosun gróðurhúsalofttegunda í fyrra samkvæmt nýrri skýrslu þrátt fyrir færri ferðalög og minni umferð síðasta ár vegna hitasta frá því að mælingar hófust. Seðlabankastjóri segir að stærð og umsvif lífeyrissjóða á fjármálamarkaði kalli á auknar kröfur frá eftirlitsstofnunum. 18 kilómetra til Ólafsfjarðar. Samt er það mikil að það geti skapað vandræði. Rúmlega 62% landsmanna hefðu viljað að koma farþegapróf skilgreindum H á hættusvæðum yrðu áfram skikkaðir í sóttkvíarhús. Stuðningsfólk Sjálfstæðisflokksins er andvígast sóttkvíar hótelskyldu framsóknarmenn hlindastir. Eldisleyfi verða líklega boðin út í Mjóafirði á Austfjörðum ráðherra hefur beðið Hafrannsóknastofnun að fjórnsu sýkið eldi fjörðurinn fólir. Handboltamaðurinn Aron Pálmarsson verður leikmaður Danmerkur meistara Álaborgar í sumar. Aron varð spænskur meistari með Barcelona í gærkvöld. Veður horfur á landinu til miðnættis annað kvöld eru þær. Það verður vestlæg átt alltaf 10 metrum og bjartviðri suðaustan til í dag. Annars skýja með köflum. Dálítil él norðaustanlands engum fyrirpart dags. Sunnan og suðvestan átt alltaf 10 á morgun skýjað og dálítil væta. En þurft að kalla suðaustan og austanlands hiti 2-8 stig að daginn en víða nætur frost. Anna Kristín Jónsdóttir segir hádegisfréttir. 21 greindist með COVID-19 í gær. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, kveðst ávallt viðbúin að grípa til harðari aðgerða. Öll smit gærdagsins tengjast leikskólanum Jörfa í Reykjavík. Yfir 4000 sýni voru tekið í gær sem er með því mesta sem verið hefur. Þórólfur segir að enni eftir að fára greindist á smit í leikskóla á Selfossi og veitingahús í Reykjavík. Ólafsfjörða, þá erum... Engin greindist í handa á smit í Siglufjörða, þá erum kerið fram í Fram hjá Ólafs, já, þá er það. Þetta vonið við að þetta sé tengist úr skólastarfinu eða skólanum og ég held að þessum aðeins kannski ég bara með þessum að hendina á byssuna en ekki kannski búin að draga með. Hann segir Íslendinga ekki vilja standa fram með fyrir sama vanda á Svíjan, það sem er mjög alvarlegt ástand er á sjúkrahúsum. Vel gengur að rekja smitinn því þau séu tiltölulega afmörkuð. Það er líklega gert og þetta er allt sem að skýra í stóðlega.
stærri sá. Þú verður að tala um að finna að þetta er að þetta er í stóra sáðu. Þetta getur við líka verið því mikið. Það við það. Sagði Sigurður Dóra. Við að þorsk. Óðinn svann sjóldók saman. Valur. Og það berast fagrið þóra. Við að bara þorska í sáðu. Það sem bólusið stendur yfir. Elsa María Guðlaugsdóttir. Hvað erum að vera þarna í dag?